Hello Chairde, Fáilte arás, eagrán a seart inniu, episode 7 today. An teartan seo thuaidh thart, an teartan seo caite, lé mé chuig leabhar is fiche. Well, níor lé mé chuig leabhar is fiche an teartan seo thuaidh thart, ach phlé mé na leabharthaí a lé mé sa bhliain fiche chuig, an bhliain seo thuaidh thart. Agus anois, ba bhaithlim ma leabhar hain a phlé. So now I would like to discuss my own book. Luí mé ma leabhar hain an teartan seo thuaidh thart, mar nuair a chríochnaí mé ma leabhar hain, bhí mé ag iarraidh níos mó a léamh. Ní raibh mór an ama agam nuair a bhí mé ag scríobh, agus bhí is agam ina dhé sin gur bhaithlim níos mó a léamh. Agus lé mé níos mó ní dhé sin. Thosaigh mé ag léamh a bhád níos mó. Taithí chracailte a bhí ann. It was a crazy experience. Dar nói. Ní scríobhann ahan duine leabhar. Agus cuid mhór scríbhneoirí ní aonn siad an deis a good scríbhneoirte a ailsiú. They don't get the opportunity to publish their writing. Deis dóigh 6 bliana ó shin nuair a bhí YouTube díreach tosaithe agam, ní chreideann go bhíothinn an deis seo. I would not have believed that I would get this opportunity. Bhaithlim ma scéal a insin stíobh. Bhí drogal orm an tagrann seo a hafadú. There was hesitation on me to record this episode. I was hesitant because emotional roller coaster a bhí ann. Ach dóla mé cuid mhór agus anois is maithlim arc siar an scéal sin, an taithí sin. Agus ba bhaithlim é a rinslibh. I would like to share it with y'all because I never really have. I never made a YouTube video about it. I never went into detail about it. And ba bhaithlim tá sé fisrach, you're curious, ba bhaithla codjagah leabhar scríobh. Some of you would like to write a book, agus tá comhairde agam. I have advice, ní mise an tutor is far, ní mise Stephen King ná Sally Rooney, ach, you know, scríobh mé leabhar, dulsí mé leabhar, agus dólam mé an taithí sin, agus hiaglam an é sin a rint, an comhairde sin. So, Island. Ma tá ag arc YouTube, tá ma leabhar hain agam an seo. I have my own book right here. Dar nói tá cóp agam hain. And tá sé aonanta dalaí agam creidúins gur scríobh mé seo. Is lomsa é seo anois, ach dús bhí sé chomh dalaí thiagmhail. It was so hard to understand. What I had written became this. They seemed like two separate things to me because it was such a process. And then to have a physical copy, it didn't compute to me. I was so used to the digital version to writing, editing, going over that so many times. I read my own book more than I'll ever read any book. Mar bhí orm, I had to, dar nói. So yeah, níor lé mé an leabhar physical, caithfí mé rá. I have not read the physical book, mar lé mé é ar líne, bariart. I read it online too many times. Seo ma leabhar mo chroí, Gaeilge mo chroí. And tá mé ar bís a bheith ag labhairt faduda, mar tá mé aonanta bradúil as. You know, it's do chreidse. Nuair a bhí mé am a hí ag deanam chéadaí sein, tá neartha lom, lá amháin, scríobhí tú leabhar, mar gheall ar seo. Like one day you'll write a book because of this. Because you're sitting in this room making a video to help people to learn Irish. That is crackailte. Oh, tá mé aonanta bradúil. Oh, tá mé mothú Ceannaigh. So, an taircint, the offer. So, bhí sé chomh mar sa bhliain fiche trí. Bhí cianal rún na half, bíon rún na half bliana agam ahan blian. I always have New Year's resolutions. Agus in amana bíon couple of rún vague agam.
nuair a bhíonn de riamh, like, you know, na ruúin is táhairtaí, bíonn siad níos soilgheire agus bíonn dírithe orthú. Ach, in amana bíonn coppla ruúin bhéig agam mar dúirt mé. Agus an bblion sin, fiche trí, dúirt mé lom héin, ok. Ribh dhearú na bliana seo. Tásóidh mé ag smaointiú ar leor a scríobh, tásóidh mé ag scríobh, ach faoi dhearú na bliana, bé smaointiú agam, bé plán agam, bé rudneart agam a bhaineann le leor. Agus i mííon mhárta sa bblion sin fuair mé taircint. Agus bhí sé feireacha mar bhí mé ag iarraidh leor a scríobh. Ceannaigh. Tá sé ceann brónach mar ag an am sin bhí go leor athraithe móra i mo héal. Agus bhí mé ag strachailt. Ach, bhí mé ionta sásta faoin taircint. Agus bhí is agam gur rud maithe bhí an ná. Bhí ábhar gan dát, mar, you know, bhí ábhar go raibh sé ráhaith le bheith fíor. So, too good to be true. Dar nói. You get excited and then you start to doubt yourself. You start to doubt it. Was more intuition, ach ag an am sin bhí imní mór you know, bhí mé ag strachailt, caithfí mé rá. Ach lá mé rá. Bhí cuidmhór smaointe agam. Bhain mé soltá sin, mar, you know, bhí go leor smaointe agam thar na blianta don leor. Rudí ba waith le me insint do híní. You know, nuair a bhíonn ag múniú ná ag lúirt le duine ná daoine grúpa faoin Gaeilge. Híal mé ba waith le mé seo a rá le níos mó daoine. Agus deanam fí sin ar YouTube, ach bhéad an tola seo jazz a leor, you know, pácaiste jazz. So sinna chúise bhí mé ag leor scríú. Is mailam fí sin, is mailam na main hóisiilta, ach is pácaiste jazz é leor. So a book's a nice package, you know, it's a nice way to present information. It's a different way. It's a better way depending. And yeah, ní mar mé ábalta ahan rud a rá a bhí sean amháin nó fí sein. Nuair a bhíorm an leor a thoseart, like caithfí mé scríúis, Ceannaigh ábhar. Mar bhí cuidmhór smaointe agam, cuidmhór sprágaí, like so much inspiration, ideas, ach, and sin Ceannaigh ábhar, doubt came on me. I was like, ach, is rud difriú le leor scríú, you know. Is punchy é seo, is punchy ális iad seo. An jiglaat iad a chur I leor, an jiglaat iad a orbert le chur I leor. Is rud difriú le leor scríú. So, you know, tá áféil arm faoin tréimhse sin, cos ní raibh sé codúil dar nói, ach ag an am Ceannaigh sin an chéad leor scríobh mé, agus dar nói, like bhí imní arm, agus agla. So, seo má Gaeilge, the na scríbhneoirí, the aspiring scríbhneoirí out there. Here's where my advice comes in. Seo iad na rudaí a dóla mé agus na rudaí a chudílam an leor a scríobh. Cud an daoine an chéad seo orm, ca a ghlaach sé ort an leor a scríobh. So how long did it take you to write the book? And dús ní raibh freagra ceart agam mar bhí sé casta, ní raibh sé soilghear an tanlíne. Ach an iomlán dearhan 8 mí. Tá agam go nuirt mé freagraí eile, gur thug mé freagraí eile tá brónarm, ach ag arc siar, ag deanú amach na bhanis, dearhan gur ghlaach sé 8 mí orm. And that's going from the planning process, ideas, to the end. The book is done, finito. So it does include the editing too. And then scríobh, is your darling, you know, just the whole process, I'd say, yeah, went on for long enough, but if you put all together, the work I did and all, let's say 8 mí, okay? Seo má Gaeilge, here is my advice. Cuaig rud
chuig rud. And chuig rud is tábhairtaí. So the 5 most important things: smart, smacht, discipline, which is the same word for control. And I feel like they're different, but anyway, let's go with it. Smacht, okay? Discipline. It seems obvious, but ag an tús, ní bhfuair mé ag iarraidh a bheith ag scríobh chomh minic. Hiail mé, no, barlam, leitheanta áirithe a chaife ar an leabhar, agus leitheanta eile gan a bheith ag smaointiú ar an leabhar. Ach, am a haithí hain, bhí sé níos fearr nuair a bhíonn ag scríobh níos minice. So bhí agla orm roimh smacht ar dús. Bhí agla orm go mbeadh burnt out da mbeadh ag obair grovhannic ar an leabhar. Ní raibh an ceart tugam. Nuair a thosaigh mé ag obaí ar an leabhar níos minice, deir hin le 5 lá sa tartan, 6 lá an amana nuair a bhí orm chríochnú nuair a bhí mé grítha, but 5 lá, right? Lá bhain, bhí níos mó ama agam, an lá na sin, bhí níos lú, ach I showed up as often as I could. Nuair a thosaigh mé é sin a dhéanamh, dírí níos fearr lom. I got on better. So don't be afraid of your book. Sin chomhairle atá agam. Bhí agla orm roimh mo leabhar, like, oh, I don't want it to take over my life. Kind of has to. I need to be careful how I phrase this. It kind of has to for a little while, but ní drochradation. Mata, ná John Jarmid go bhfuil dúil agat. Am a haithí hain bhí dúil agam san ábhar. I dá haithí hain béidir mata fiction a scríobh agat, tá dúil agat sa scríbhneoirt. You're passionate about writing. You're passionate about what you're writing about, whatever. So ná John Jarmid sin. Rin me sé Jarmid I made it a chore for fight Tamil. Rin me Jarmid tá dúil agam sa Gaeilge agus tá deis agam leabhar a scríobh. Agus nuair a dhéirí mé ar na rudaí maithe sin, dírí níos fearr lom. So sin a chéad fís a chomhairle. Smacht, discipline, show up as often as you can. Rowney an méid ama a chaife tú a han lá ná an méid focal. So choose the amount of time that you'll spend on it each day, or the amount of words that you'll write. In ma haithí hain, when my trial as an da, agus as fearr lom méid ama a ranú, so I prefer to choose an amount of time. So is maithlam mar hampla ja úr. Inniu, caithí me ja úr ar an leabhar. Heaglam úr a bhain a chaitheú ar maidin, agus úr a bhain san oíche. No ja úr inné chéile, braitheann sé ar an lá. No, inniu tá mé aonanta gríoch ach caithí mé úr a bhain. Agus an chúisneach maithlam an méid focal ranú, an amana Johnimation. In amana ní scríobh móran ach being productive, in another way, where I'm getting somewhere with the book, but that doesn't mean I'm writing a lot. That doesn't always equate to productivity. Sometimes it's, ag planal ná ag arc sheer, ag forbert ag smuintiú, tá bailí eile le bheith productive agus tú ag scríobh leabhar. Choose one of those, not just today I'm going to work on my book. When your goal is too vague, you're not going to do it. If you've got a clear goal in mind, you'll do it, or you'll try. Agus an amana like nuair dearm ja úr, ní caithim ja úr, caithim úr go lei. But I aimed for that, and I did. Rin me ma dhéhol. And same for you. Ma deir tú láit hain, okay, and you? 5 chéad focal, ná 1000 focal. Tá seans go scríobhí tú 4 chéad focal, ná 8 chéad focal. Ach, bhí sprach agat, agus rinn tú de dhéhol an sprach sin a bhain sem más. An tríú pís a chomhairle atá agam ná níl sé amadeach, scríobh é. It's not stupid, write it. So Scuffan lo megan tús ná gur chaith mé mór ná meag smuintiú agus ní ro mé géirí
Má chud smaointe scríobh síos mar híal mé go raibh siad amaideach. You know, I thought, wow, that's stupid, no, that's not good, no, that doesn't make sense. And I'd sit there not typing anything and I would get lost. Lenation a chiaachins, to avoid that, scríobh mé cibérod a bhí ar inseanagam. Cibérod. Bíam extrafil se seo go fóil mar náman a bíam scríobh agus síl tá an aber seo amaideach tá an aber seo ufasach ach an sin níos mulle le mé agus tá mé buich go bhfuil smaointear sin on agus higla mé a chur an agur, you know? I'm thankful that that thought's there because I can edit it. Sometimes I get rid of it. Or I can edit it, or I'll think, yeah, I know why I felt that was stupid or I was self-conscious about it, but I'm glad that I wrote it because I have something to work with now. You need to have something to work with. Agus is fearlamsa bheith chur an agur. I prefer to edit. I like to get my thoughts out. Ach, tá sé cinál strasúir dúsa agus dúchlanach. Ach, an sin is brala mé chur an agur agus ahraíam rudí agus sin, yes, mailam an smaointe seo, ach, dearhí mé go difriúil é, ahróí mé an focail seo, an focail sin, you know. So, is agur chód mé, is bralam bheith ag chur físeáin an agur, and yeah, it's just, yeah, I like that creative control. Évad a ceathair, sprachátaí, deadlines, goal dates. Some things don't work for everyone, but for me, deadlines work. Ibriam níos fearr faoi bhrú, agus fuair mé sin ach sin me se. Bhí sprachátaí agam ag punse a bháin, nuair bhí muid ag dridjam leis an spracháta é hain when we were closing in on the deadline itself. Ahan wart agus íonne bhí orm cabbageal a cheolú. Cheol mé cabbageal, ahan wart agus ahan íonne. Gan na sprachátaí sin bhí mé caillte. So, chuidí siad go mórlam. Agus tóir sprachátaí de chéin na aber le cara dunne de héal. Ar an íonne, fífrídíam faoi nóir. Fífrídíam faoi cabbageal a cuaig. You know, ask me about the book, ask me about chapter 5. Get someone to hold you accountable if you don't have an editor or publisher. Get someone in your life to say, okay, it's Friday, we're chapter 5. And you know they're going to ask you, so be tú ré, tasúlagam. Agus an píosa cóirle dearanach, ifir a cuaig, buineann sé seo le non-fiction. So má tá fiction a scríobh agat, ní hílam go bhfuil céile seo, ach níl mé cinse. But rud mór a dóla mé ná ghlach leis go bhfuil sim ag an léithúir Ceannaigh. Cur sim on. So do not assume that the reader already is interested. Put interest in them. Nuair a bhí an leabhar a scríobh agam ar dús ag an tús híal mé, bhí mé ag smaointear mo chuid leantóirí. Bí is agam go gceanó daoine eile an leabhar ach bhí mé dírithe ar mo chuid leantóirí. Mo chuid maclaíonn daoine arcan ar mo chuid físeáin. Tá aithne in neart acu orm. They have some knowledge of me, they know me in some way. And scríobh mé sin ar inseanagam agus níor cearta sé sin dhéanamh. Caithfí tú an leabhar a scríobh ar nó snapfuil aithne ag duine ar bíort. Nachfuil alles ag an léithúir. Use we, muid, instead of you. Try to use we as much as possible. Brian share an leabhar atá scríobh agat. We all do this sometimes. You do this sometimes. You're singling the reader out and you're assuming something that might not be true, whereas we all know Jerry. Maybe we don't all know Jerry, but at least some of us will. So tasúlagam go bhfuil an cóirle sin úsáide. Agus simú, mana bhfuil sim agat leabhar scríobh tasúlagam go raibh sé simú. Bhí sé inta deas nuair thosaí mé ag buint sult as an leabhar scríobh, agus thosaí mé ag buint sult as nuair bhí sprachátaí agam. Ag an am sin bhí mé in the flow. Bhí mé ag buint sult as an scríbhneoirt, an sin in éadú an leabhar scríobh agus nuair bhí muid ag chur an agur. Bhí sé dulí. Ar dús, cear go leabhar, bhí sé éadrom ach an sin ag an jeadú, bhí orm an leabhar a léamh ná cabtalaí a léamh a ríis is a ríis. Agus dírí mé cinál
spianta ag an am sin, and farafacht. Her farafacht isteach go mór orm. Perfection started to get in on me, because it was like, seo é, you know, any é seo, ní bheith seansa go é áthru, you know, ma tabáin ar bíon, ní bheith seansa go é áthru, so hána gimní orm, bhí mé ddírithe ar cinál léirmhas na dúiltathe. You know, I was like, God, if this is wrong or if this isn't right. Bhí mé spianta, I was like, oh my God, I need a break. Tá sosta dhí orm. Ach, bhí ar aon leanútarrá an leor chríochnú agus a fhallsú. Ní raibh mé soltas an tréimhte sin. Ach, in é sin, publicity opportunities like aglaí, le nuachtáin, le radio, telefís. Bhí mé ar bhís mar bhí mé, wow, Irish Independent, Ireland AM, like, bhí mé ar an telefís. Bhí mé ar bhís faoi sin. Mar bhrinn mé staidéar media production agus is bralam to see how those things work. Agus radio, ní raibh mé géirí obaí sa radio riamh, ach bhí mé ag súil leis an deis sin, you know, a ríis to see how that all works behind the scenes, and just for that experience. D'agri mé ma chealú leor hain. I organized my own book launch. Tá mé chósáasta go nearna sin, mar dúirt mé bhí mé spianta agus ní raibh mé chun an sealú leor sin a agri. I was not going to organize. I was not going to do it because we couple of five against. So Gfrey DNGM Tacaigh a bhfuil an Tacaigh a mé an sealú leor ar siúl in Noia, mar is as dún na nálthú. Tá áit speisialta ag Dóigh mo chroí. Is mailam an cultúrlan is spás jazz é. Níl spás mar sin nó na ná in áíre. Agus tá nasc speisialta agam le Dóigh. Tá cardide agamán, teile, tá an Gaeilge sa túisceart táhairta agam. Bhí coppla cis. Drastal mé ar cholaiste in Noia agus tá sé in aice le dún na ná. Bhain mé soltas an sealú agus sin an chéad uair a raibh mé public speaking is dóithe ag glóirt os chóir an phobal. Mar bíam ag glóirt le mo cheamara do YouTube ar nidirlín agus ní eicem an slua, ní eicem an lucht féchanna. So bhí mé nervbí seach. Ach, nuair a bhí mé an, mar bhí stoithe. Bhí cudhór daoine an seaca na seachtó, nuair a bhí mé an agus a cant, nuair a bhí mé an as a ggóir, bhí mé ar mo chompord. Bhí mé ar mo thuamhneas, bhí mé rud bag nervbhí seach. Agus an amana nuair a bhíam ag glóirt go leor daoine, I dissociate for a very short time. Tamalín, it'll get to me for 5 seconds. I'll realize what I'm doing. I'll come out of the, oh my God, tá tú ag glóirt os chóir cudhór daoine tugam leabhar ar sin. I ignore that. I don't pay any attention to that. Agus lána mar ai. So dóla mé, nuair a scríobh mé leor, dóla mé gur maithlam public speaking. Is maithlam lóirt os chóir an phobal. And yeah, bhí coppla deis eile agam, agus bhfuil mé soltástú. Bhí mé sprágtha agus bhí mé ag géirí a bheith sprágú. Tá agam ggóil sprach agam, caiithí mé na daoine seo sprágú an Gaeilge ggóil mo leor leo. Tháinig mo leor amach mí bhean for fiche cethir. Dar nói an seaartan sin bhí cudhór pobliarta agus ní é sin bhí an seaartan na stoithe bhí rud amháin ach coppla rud. And then bhí susbug idir dhearú fór agus mína saona. Bhí deis agam go fáil ach an sin bhí sus agam ribh na gradam. So ainmniu mo leor fa chunne gradam, gradam an post, the An Post Irish Book Awards. My book was nominated in the lifestyle category, like lifestyle book of the year, whatever. And win me an gradam sin, win mo leor an gradam sin. Now, bhí cudhór daoine ag an ácáid sin na céite. Bhí orm ghlachu leis an gradam sin agus gul ar an ardan agus lúirt os chóir na naíon. Ba coppla bamate, níos lú ná mo chealú leor. Dulbhí mé óráid le codé a dearthaí mé mo bhainneam an gradam seo agus chuní mé go siimplí é. Chuní mé le mo ainm, Gaeilge mo chroí leis an teideal. Chuní mé lei sin.
Bhí tartard bog agam agus bhí sé fearfa. Oh my god, in é sin bhí ahan duine arálam. Oh my god, bhí do thráid aonanta bhí sé cho sprágal agus dúirt daoine in é sin gur háisí daoine ag glóirt tí mó Gaeilge. Bhí agam ach bhí sé jazz mar leir coppla duine lom in é sin dúirt sí lam ba bhaithlam an Gaeilge lóirt, ba bhaithlam an Gaeilge ólam, ní smó a ólam, sppraag tú meise ar bhí choráte jazz agam le daoine faoin Gaeilge. Ihe ar dóid a bhíon, like bhfuil mis sultmór as in ihe sin an áchaid sin. Bhí sé specialta agus níorrástal méid ar ruderbí mar sin ribbe. Ba mis sin túidir a bóige ag an áchaid sin ag na gradam. I was the youngest author. Do chreidse. Do chreidse. Tá mé sascro sosa go rih na gradam sin mar bhí seansa go maach nó dheanú agus a bé buíoch agus sultahain teas an áchaid sin ní ro strasar an ní ro mé ráthíach just bhí mé ábalta take it all in. An é sin, bhí coppla deis eile agam margheall ar me leor, bhí coidhór deis na agam hiú nuair nachró mé ag loirt faoi me leor fuair mé postanna an bhaim deis sin a go fóil margheall air. So tá mé onanta buíocha sin is brelam a bheith ag obair trí bhain na Gaeilge agus ag chur na Gaeilge chuncin mar sin nuair a aim de sé sin i anú deanna mé. Agus is mór an ánúir a bheith ábalta. Seart na Gaeilge an bléin seo thuí hard, bhí mé aonanta Bhí cudhór daoine ag géirí go méon ag glóirt ag a leorlan ná ag a rang Gaeilge áitna eile ar fud na tíre agus ghlaach mé leis an chuide móid in na deisna sin. Mar bí me géirí codúla daoine matá siad ag géirí imacht a chur arsúil, ba bhaithlam codúla é sin dheanú. Cé gur deis é dúsa me leor a chur chun cin? Is deis é dúsa an Gaeilge a chur chun cin. Sin rud is táhairtaí, agus a bheith loirt le fóla mór na Gaeilge. Go fóil. Beagna ahan seartan. Beagna ahan seartan. Baim chartarartaí ó dhaoine ag rá gur cheannaigh siad me leor, go bhfuil me leor a léamh acu, go bhfuil me leor críochnithe acu. Is minic a aim chartarartaí ó dhaoine ag rá tá de leor críochnithe agam. I often get messages from people saying, I just finished your book. Tá mé díreach inné de leor a chríochnú. Just after finishing your book. Is brala mé. An bhfuil leor eile a scríobh agat. Agus ag amháin ní ro a chanis tá leor eile a scríobh agam, leor dá. Ní hiagla mór an olais a thuirt na sunraí ach tá leor eile a scríobh agam agus sásta faoi sin mar bhí mé géirí leor eile a scríobh. Punchháin hial mé ágád. Scríbhí mé an leor seo agus sinné. Ach nuair a thosaí mé ag baint soltas hial mé, Hocu lom leor eile a scríobh. I could write another book. I could write another one. Ba bhaithlam. Agus tá inis. So tá tú fistrach, bhí ag súil le leor eile, chun ní súil amach, keep an eye out. Stay tuned. Gur an míle mai agad má cheannaigh tú me leor gur an míle mai agad. Bhí sé chodeas nuair a bhíon deisú go loirt le daoine san iarrthail. Daoine a lé me leor, mar fuair mé aiseolalas. Agus dúirt codhór daoine lom gur hat sin na cabbage le faoi bhéarla na héireann ná an taisriúchan díreach lá. So Hiberno English, people really like the chapters or sections about Hiberno English. When they realized, wow, I didn't realize that the way I speak, certain things I say, are because of Irish. I didn't realize that our Irish influenced our English so much, or I didn't realize that I knew that, mar is sílan daoine nachfuil Gaeilge ar bíach go fiú in dhéana scola ach tá. So nuair a dúirt daoine lom tá níos mó muína agam inis, tá níos mó Gaeilge agam ná mar a hial mé. Níor smuoine mé ar an teanga mar sin. Tuigim an teanga níos mar inis. Tá mé buíochas an teanga, sílam gháil an teanga galanta, simúil, is maithlam na nachanna seo tá acu na seanachcail, is maithlam an taisriúchan díreach a hiagfáil. A sí codhór daoine just ag buint soltas an teanga, sprach eile, buint soltas an teanga. Ná bíú naia ort, ná bí buartha faoin gramada, ná bí buartha faoi bháú. Buint solt as ar deanga thuúchas. Bhí buíoch astí. Tá sí galanta agus is linne í. Níl deafar ort,
higladí a ólam agus buin soltas an tuiri sin. Sin ahan rud ba bhaithlam ará. So mar dúirt mé emotional roller coaster bhí an ón taircint go dtí an látá nniuan. Like inniu bhí bummite maithú chána thugam ar bhí an leabhar seo me leabhar, like just presenting the book mar seo. It just, I have moments where Danam Jarmid gur scríb mé leabhar or síl, yeah, scríb mé leabhar, rinn mé sin. Ach an sin bumatí eile ina ndeanam machnú ar an phróise sin agus an gaisce sin. Gaisce olmhór, mar bhí sé dalí nar bhí daoine ag rá, like, so níor phléim mé seo ach bhí sé dalí agam nar bhí daoine ag rá, oh, tá mé chomh brádul asad, or ba chearta te bheith brádul asad hain. In Maryland and Hudges mode, which Dini Lum, you should be proud of yourself. You should be so proud of yourself. You should be so proud of yourself. You must be so proud of yourself. And like is farlam jiru arma hudjibra. It's tadulagum sagi like near hatchin and spot hollislam. So near flamation ach visha into dolly ugum near a v and spot hollis urimsa. Is Michaelam and spot hollis. I think that's spotlight. I'm pretty sure there's shavu spot hollis. Ar an teanga. Is barlam nuair a bhíonn an spothollas ar an teanga. Is maithlam an spothollas a chur ar an teanga. Tá mé aonanta buich go bhfuil mise ábalta é sin dhéanamh. Tá dúlagam sa teanga sa Gaeilge and tá an teanga aonanta táhairta agam. And so when people more focused on me having written a book, like, yeah, it's gaisce olmhór é sin ach I didn't like the focus on me. And I know that doesn't make sense because, yeah, scríobh mise an leabhar. Bhí mé buíoch nuair dúirt sin, tá mé brádul asad ar maithú go háirdeas. Tá céile sin dar nóid. Bhí sé níos fosa agam nuair a bhí daoine ag caint faoin na daithí hain or an dóid ar chuidí an leabhar lá hain. Mar bhí daoine a héal nár le an leabhar. Sin an iad duine. Agus bhí mé ceart leabhar sin, mar níl sim ag ahan duine. Tá mé ceart leabhar sin. Mar haci siad lom ar bhealach eile. Cheannaigh siad an leabhar, bháil siad an leabhar do dhaoine eile, bhí siad an ag taú lom, bhí mé aonanta buíochas ach mar gheallar sin mar gheall nach bhfuil sim mhór acu sa teanga, nach bhfuil dúil acu sa teanga, bhí siad níos tíorithe ormsa. An bhí sé sin dalí agam. Ba am de or an bíon am de or le mach nu a dheanú. Níl mé ábalta bheith brádul as am hen leicreach. So nuair a bhí sos agam, nuair a bhí am agam dú hain bhí mé ábalta le a níis. Brinn mé sin Tá séintach gur an míle maigah as éistart leis an eagrán seo, Tásúla go groann sibh soltas, Tásúla go gro sé úsáideach donna scríbhnúirí aspiring. Bé mé canslib an chartan se thugan. Slán go fóil.